na dede un kari. Den du en, den du en, den du en, den du en, ma taa doo yoka o, ma taa doo yoka, un no mu bari o, na dede un kari. O ma taa doo yoka e. O ma taa doo yoka o. Te ma taa doo yoka e. Den du en, den du en. Den du en, den du en. Ma taa doo yoka o. Ma taa doo yoka, un no mu bari o, na dede un kari. Den du en, den du en. Den du en, den du en. Ma taa doo yoka o. Ma taa doo yoka, un no mu bari o, na dede un kari. O ma taa doo yoka e. Te ma taa doo yoka o. Den du en, den du en. Den du en, den du en. Ma taa doo yoka o. Ma taa doo yoka, un no mu bari o, na dede un kari. O ma taa doo yoka e. Te ma taa doo yoka o. O ma taa doo yoka e. A no mi gi yu, a no mi gi yu. A den kon mi. Fiti no bari, un no sari, mi na kabra yaw. Ma fiti no bari, un no sari, mi na kabra yaw. Ma fiti no bari, no sari, mi na kabra yaw. Ma fiti no bari, mi na kabra yaw. Ma fiti no sari, mi na kabra yaw. Ma fiti no bari, un no sari, mi na kabra yaw. Ma fiti no bari, un no sari, mi na kabra yaw. Ma fiti no bari, mi na kabra yaw. Ma fiti no sari, mi na kabra yaw. Ma fiti no bari, un no sari, mi na kabra yaw. Ma fiti no bari, un no sari, mi na kabra yaw. Ma fiti no bari, mi na kabra yaw. Ma fiti no bari, a na kabra yaw. Ma fiti no bari, un no sari, mi na kabra yaw. Fiti no bari, un no sari, mi na kabra yaw. Fiti no bari, un no sari, mi. Odi, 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 brada, sisa. Mi e bari odi, mi e bari odi, mi e bari odi, mi e bari odi. Ik ben met Anza Guno Vient, obiaman Guno Vient. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba. Mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, nanga lespeki, nanga saka fasi. Ik ga even snel wat doen, mensen. Even mensen, ya, mi doro dape bana pisi dati even. Even. Even in een stukje wat, maar a no wani wroko gi mi mensen, ik probeer ook wat te doen, maar dat gaat helemaal niet. Oké, wi best. Maar in elk geval mensen, tide tapu a sonde bakana, sonde mamanten, sonde neti pe un de. Dyaso na ini a kondre dyaso, wan bigi snowstorm de dyaso. Dyaso na mi, o bigin 3 yuru bakana, nu is het 2 over 2. Maar in elk geval, a program Akomfo na wi sani e go doro. Mensen, mi verontschuldig van verleden de 2 wiki san mi no ben kon fu a program Akomfo na wi sani. Wegens un sabi dede en siki tu. Maar laatste week, verleden week, mi ben abi wan soort chestpijn tu. Mi go check ala sani, ala sani de bun, mi go du even wan test ete en dan fu dape uit dan den man o luku efu sani, maar het heeft niets te maken met mijn hart, a no mi ati. Na gewoon a ben de wan, a datra mi du wan test sani tu en a sori taki na gewoon wan, fa den kari, wan spier druk tapu a, wan spier de tapu mi rib no. Wan sani mi taki rib. Mi, whatever, mi no sabi. In elk geval, a no de so erg na, son leisi a kon tijdens de, yu kan abi taki wan yu naki skin even of yu opo hebi sani dan yu ribben, ya, yu ribben, wan spier de tapu a ribben, san e kwinsi, a rib e kwinsi wan spier, so wan sani, so wan sani. Maar in elk geval, a no wan bigi sani. Maar in elk geval, a program Akomfo e go na wi sani. Doordat a pisi mi no ben firi bun, a wiki san pasa, mi no piki wan lo sma, mi cancel wan lo, fa den kari en, afspraken san mi ben abi. Maar mi e bari un alamala wan bigi odi tide en pe un mag de tapu a heri grontapu disi, tapu a sonde bakana, sonde mamanten, sonde neti. En mi e bari ala sma dape na Sranan wan bigi odi dape, ma siperi odi tapu kilometer 38, anga Ronnie Vient, odi, odi. En mi e bari heri Para, heri Coronie, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, ala presi na Sranan, vanaf Latuli, Dorp, ala den presi dape mi e bari un alamala wan bigi odi. Anga abra broki tu na Sranan en Groot Paramaribo, mi e bari ala sma wan bigi odi. En ik groet iedereen also in Frans-Guyana, ala den brada nanga sisa dape. En mi e bari den brada dape na ini, brada nanga sisa na ini Tata Kondre. Dape na Zwolle, Lelystad, Hilversum, Rotterdam, Amsterdam, Groningen, Arnhem, Heiloo, ala den presi dape na Tata, mi e bari un ala, Lelystad, mi e bari un alamala, alamala dape wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. En ik groet iedereen daar zo in Paris en in België tu, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. En dati, en den sma san ben abi verjaardag de afgelopen dagen, mi e feliciteer un alamala. En den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e condoleer un alamala. En mi e condoleer mi tu anga a neef mi san lasi libi, Paulus Vian, dape na ini Bose. En den sma san tyari den lobiwan, san abi den lobiwan na at'oso of na oso, un kon betre es'esi anga ala lespeki nanga sakafasi. Mensen, tide, leki fa mi taki, na wan moi dei, tyinso wan moi dei, want ala kownu de, baka alen dan sneeuw fadon dyaso. Ma pe un mag de, mi howpu dape pe un mag de, a weer moi, leki na Sranan kondre, anga heri grontapu, ala sani de moi switi anga un dape. Maar mensen, a skin dya, a e firi moro bun lasi de afgelopen dagen en mi e firi farlek switi. En mi lobi fa mi de, en san mi o taigi un taki, bribi, bribi, bribi na ini yusrefi. No trowe yusrefi gwe gi no wan sani. No meki no wan libisma kon taigi yu taki yu no bribi ini yusrefi. Want konfo, yorka na yu. Yu ferstan? A buba disi de, ma a no de fu tego. Iniwan ten a e verdwijn. A e tron, den man e taki doti baka. Ma mi no denki a e tron doti yere. Seri mi e taki a e tron doti, na mi e lafu. Efu yu luku den dede sani na strati toch, te den sani dede, san e tron? Woro e kon nyan den toch. A no so? Dati wani taki te yu dede, want den man e taki a sani, te yu dede, te yu go a sma beri, yu e tron doti baka. A no tru, den man e lei. Want efu yu luku dede sani, te den dede, woro e nyan den. A no so? Na so a de. Dati wani taki, brada nanga sisa, yu na yorka, yu na konfo. A buba disi de fu meki den gebruik a buba. Ini a gebruik san den gebruik a buba, abi wan ten san sonten, sonten a yorka e gwe baka pe a mopo, den konfo e gwe baka pe den mopo. Daarom un mus sabi toch, brada sisa, mi ben yere wan brada, wan Hindustan brada, aksi wan trawan taki, efu a si wan, efu, wakti, san a taki baka, efu a si wan dede sma. A man taki ya, ma a domru disi taki no, fa yu si wan dede sma? A man taki a meti, a buba. A man taki dati a no wan dede libisma. A man taigi en taki luku, libisma no e dede. Na san san libisma poti ini trawan ede, dan wi e prakseri èn wi abi a frede taki wi e dede. Yu ferstan, wan sma manipuleer, libisma la manipuleer a grontapu. A no luku, libisma manipuleer libisma. Zodanig dati libisma e frede. Want den man disi toch, den man de fala koni. Den man taki, den man si taki efu yu mus kon, efu yu mus kontrol libisma, yu meki den frede. Dan yu kan du san yu wani nanga den. Èn dati den man e du. Dati den man e du. Ma efu yu e bribi tapu Anana Tata, èn efu yu e bribi tapu yusrefi dati yu no e dede. Toch, èn yu abi a, yu poti yu ede so taki mi no e dede. Na a buba e gwe. Want no wan sma no kon ete na grontapu kon taki a ben dede dan a kan libi baka. Iniwan sma san e taki a sani e lei. Yu ferstan? Want te yu gwe a sabi, te yu gwe, yu gwe. Yu no e kon moro. Yu sabi toch. Te a buba taki a kaba, a kaba. Yu ferstan? Èn dati na wan pisi san wi mus poti na un ede taki yu no e dede. Yu no frede noti. Ma yu no mus go du ogri. Yu ferstan? Yu no mus go teki sani fu du wan libisma ogri. Yu ferstan? Bika wi alamala e du ogri. Maar a ogri sani de taki yu e go teki sani go du wan libisma wan sani, fu go kiri wan libisma. Dati na a moro bigi ogri san Anana Tata o strafu yu ini wan ten. Wan ten o kon pe yu o kisi strafu. Brada, tide wi o taki abra famiri prei. Toch? A sani dati a wan moi sani, wan luku toch, brada, toch. Famiri na wan moi sani. Famiri na, yongu, mi famiri, mi famiri, mi, yu sabi toch. A no ala sma kan taki, a no ala brada si taki, mi famiri, yongu, mi famiri na bigi, mi bigi, a no ala sma kan taki a sani. Want son famiri na soso problem. Brada nanga sisa e feti, neef nanga nicht e feti, neef nanga neef e feti, p'pa nanga m'ma e feti, oma nanga opa e feti. Ai, boi. Mensen, a sani dati toch. Yu sabi san yu psa taki anga libisma. Hebzuchtigheid. Bigi ai. Èn wani san Nana Tata no gi den. San Nana Tata no poti tapu den pasi. Yu ferstan? Èn daarom toch, son leisi toch, te yu e si libisma e du wan lo sani, e kosi, e den waka law, den du hopeless sani, dan yu san de ini yu bun ede toch, no bari tyepoti. No sari. Bikasi luku, mi o taigi yu wan sani, furu sani psa anga libisma tapu a heri grontapu. Afrikan e taki abra slavernij. Ma yu sabi Sneisi e taki abra slavernij tu. Yu sabi den Hindu, Indonesië e taki abra slavernij. Hindustan e taki abra slavernij. Ma no e kon na doro. Ma slavernij de ini ala ras. Ini ala ras slavernij de. Ma dan yu o aksi yusrefi san ede. Ofa. A sani disi de, libisma, wan altijd wan prei basi abra libisma. Èn te den sabi fa den mus kontrol yu. Èn dan yu nicht, neef, tante, p'pa, m'ma, sisa. A e seri yu gi libisma. Èn dan yu e tron san seri, wan slaaf. Èn dati sa tapu a heri goontapu anga ala libisma. Ma dan blakaman e taki, den a kon mi neka blaka, Afrikan e taki. Ya, un slavernij ben de so, ba, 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 ba. Ma yu sabi a slavernij fu den Hindustani. Yu sabi a slavernij fu den Sneisi. Fa den e du a slavernij fu sani. Un no sabi. Yu ferstan? Èn daarom un mus sabi taki famiri, toch, kan seri famiri. Dan un mus sabi wan sani, toch, brada sisa. Yu musu, leki libisama, leki konfo, leki yorka, yu musu man luku èn si san na bun èn san no bun. Want yu na a bun, yu na a takru. Ma na fa yu e si en, a bun anga takru. Want wan man e go kiri wan trawan, e taki a wan bun sani. Wan trawan e brasa wan trawan, taki a wan bun sani. Ma a trawan e taki no, a no bun, yu no mag brasa a sma dati. Yu no mag kiri a sma dati. Dape yu e poti en. Yu poti yusrefi ini a mindri. Tussen a bun nanga ogri. A dape den e luku a bun, yu e luku a ogri, den e meki beslissing. Fa yu o waka. Want yu na wan gado. Yu e bepaal. A no yu m'ma, a no yu p'pa e bepaal te yu e kan snapu tapu yu eigi futu. Èn daarom, brada sisa, te wi e taki abra famiri, dan un alamala mus de voorzichtig. Ma te wi e taki abra famiri, dan a de libisama. Libisma, èn te wi e kon taki abra famiri prei, yu abi ala sortu prei. Yu abi a wisi prei. Yu abi a kabra prei. Yu abi, yere no. Yu abi na a kiri fodu prei. Yu abi ala kondre prei. Yu abi a bakru prei. Èn so yu kan go doro kon doro prei. Maar a belangrijkste fu den prei, a dape a sidon. Son famiri, yu kan taki nomo, ha, alamala doro. Son famiri, yu mus go kiri kaw, yu mus go kiri krabita, yu mus go kiri fowru, yu mus go kiri fisi. Ala so sani fosi yu kan kari den kawan. Èn dape yu mus prei. Dati sonten, sonten, te den prei e hori, a no e go bun. Yu leki buitenstaanders e snapu e luku, dan yu e si wan lo sani e psa ini a prei. Dan yu e aksi yusrefi, san e psa dyaso? Omdat san ede, son famiri a eenheid no de. Son famiri abi tumsi furu fuka ini a bere, dati den konfo, toch, brada sisa. Pardon. Meeste geval den hari densrefi puru. Want son leisi yu abi fo feifi san de anga krin ati. San wani meki taki a prei san den gi, a go na fasi. A teri san den wani gi dya, gi den, den wan san ben go bifo, kon taki a wan yorka prei, a wan banya prei, a wan susa prei. Dan den wani taki ala sani mus go bun. Ma yu abi tu dri e sidon e susu susu, e kosi disi, e kosi dati. E taki ala sortu sani. A prei dati, o no go, o no de na fa. Dan dape yu kan si taki den konfo san e bari kon, moro furu yu o si tyiman e waka kon. Tyiman, san ede den waka kon? Den taki un no wani prisiri toch. Dan un e kon prisiri gi unu. Dan den teki a heri prei abra. Dan den prisiri, dan den prei puru ala sani. Dan yu now san dape, yu o prakseri, ei, a prei go, a prei go, a prei. No, a prei no go srefsrefi. Bika yu no si a leba, yu no si a aisa, yu no si a trutru aisa, yu no si a trutru leba, yu no si a kromanti, yu no si a puku gado, yu no si a ingi, Den ingi no waka kon. Ala sani san yu e si, na wan sani no ben ondro a tenti. A ben anga feifi siksi de. Èn dido dido. Te a prei dati kaba, dan den man o taki, a prei waka. Ma efu wan trutru obiaman seti na prei na fasi, of a du san a musu du, puru fyofyo, begi den wan san ben de bifo bifo, meki den krin pasi, den wan san de nanga takru ati, puru den meki den no kon na a prei dati. Te yu e wasi, anga te den famiri e wasi, sorgu tak' ala sani de na fa. Èn fosi a prei bigin, den famiri, konfo bari kon, kon taki. Tabra mus bari kon, kon taki. Bakru mus bari kon, kon taki. Want yu no mus sluiten no wan sani, yu no mus sluiten no wan konfo af. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom, famiri prei na wan bigi sani, na wan bigi step, wan bigi sani san a famiri o go du. Èn daarom, te a mus du, a mus du bun. Anders a no abi du. Want yu sabi son leisi, yu abi sowan ini a famiri wan du en, èn dan den feti e lon fu nomo soso fu du en. Dan den abra wan lo stap san den mus teki. Den koti pasi pe den mus tan tapu wan pasi, ma den koti pasi, koti pasi, kon so, kon, kon. A prei dati no go. A sani san den du no go. Want rust no de. Den konfo, den yorka no de na rust. Èn dan toch, brada sisa, te famiri e waka kon na yu, den taki den o gi prei. Wan famiri prei. A eerste sani san yu mus aksi den, yu mus taigi den moi tori. Ma san na prei? Fu san wi e prei? Efu den no man taigi yu, yu mus taigi den prei, dan a prei no man go, want yu no man taigi mi, èn mi no man kon tu. Want yu no man taigi mi san a prei fu de. San wi e prei? Yorka prei, bakru prei, ala kondre prei, kabra prei, san na en? Èn sortu bere wi o prei fu? Dati na belangrijk. Sortu bere wi o prei? Want yu abi mama, yu abi papa, yu abi granmama, granpapa, èn moro, moro, moro. Sortu bere wi o prei? Want dape a sidon tu toch. Fu sortu bere wi o prei? Want sonten, sonten, kande mi no e fadon na bere, want kande mi ben wan defrenti papa, of wan defrenti mama, dan mi no man kon ini wan prei pe mi no abi futu ini en. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, fu gi famiri prei, a wan moi sani. Ma wel, un mus voorzichtig. Un mus de voorzichtig, omdat sanede, ini famiri prei, siki kan fadon, dede kan fadon. Un no sabi dati, no? Bikasi efu yu e gi wan kabra prei, of wan yorka, of wan banya, wan susa, toch? Èn te wi e wroko nanga yorka, kon taki gewoon wan yorka prei. Dan efu fuka de mindri a famiri, toch? Dan wan taki nomo kan meki trawan siki, kan meki trawan dede dape direct. Omdati te yorka e waka kon, bun, ogri, mindriwan e waka kon. A no wan yorka. Daarom te konfo bari, sonten wi e prakseri na wan konfo e bari dape nomo. No, trawan de na lontu. Èn dati kon, te yorka e waka kon, trawan de na lontu. Bun, ogri, mindriwan. Efu wan sani taki, dan wan feni taki, ei, mi o du dati, bam! A e go teki a skin dati, go hankra na a skin dati. Èn dape problema e psa. Wan lo prei pe sma go, den siki. Trawan no man waka. Èn daarom toch, brada sisa, ini unu. Te mi taki unu alamala, brada sisa. Efu wan dei kon, of wan ten kon, tak' yu wani gi wan prei, wan ala kondre prei, kon poti en so. Ma yu wani den famiri kon makandra, dan na obiasama san yu o go teki fu begeleid yu, yu mus leg uit finfini san yu wani du, èn fa yu wani du, èn saide. Want wan sma nomo kan gi wan famiri prei. A no abi den famiri fanowdu fu du iniwan sani. Want sonten, kon un taki wan bakru prei, hè? Kon un taki mi wani gi wan bakru prei. Ma a bakru san mi abi, na wan famiri, na wan bakru san kmopo uit Perowti bere kon gi so. Dan mi wani, a opdracht san mi kisi fu den konfo fu mi, taki mi kari a famiri Perowti kon. A no taki den no sabi dati bakru de ini a bere. Den sabi. Dan mi e nodig den alamala uit taki luku, mi o gi wan bakru prei. A bakru disi na fu Perowti. Moro de, un sabi, pardon, èn wi e nyan fu en, wi e dringi fu en, wi e kisi koloku, wi e leri ala sani. Kon un gi a prei. Efu a famiri e go akkoord, a no trobi omeni, toch? Want sonten, sonten mi e prakseri a heri famiri na baka den. No. Den wan san sabi èn den wan san wani kon, yu mag kari den kon. Ma a uitleg yu mus gi. Saide, èn fu san, san na a waarde fu en. Mi o gi en. Dan mi go krutu, mi go na wan obiasama, taki luku, of sonten, sonten, a bakru anga den tra konfo e taki yu no abi go na no wan sma, a unsrefi e du un sani. Want sonten, brada nanga sisa, wi e prakseri taki altijd un mus lon go na wan obiasama fu gi wan prei. No. Efu den konfo fu yu sori yu taki yu mus du so, du so, du so, sori yu a pasi san yu abi fu waka fu du a prei, yu no abi go teki no wan obiasama. No, no. Want ini a bere, den sma san e waka kon, èn daarom te wi e kari sma kon na un prei, un mus leg den sma uit, luku a prei disi na fu kon prisiri èn kon hori baka nanga den bigisma fu yu anga mi bigisma. Dati wani taki, te den konfo fu den sma san e kari kon, te den waka kon, den kon prisiri, èn efu wan sani de, densrefi o toon kon taki. Den konfo fu densrefi o waka kon taki. Èn daarom a sani, daarom sma e kari sma kon a prei, fu soso sensatie, fu meki sma sabi a prei, sma lai na prei. No, a no sma, furu sma e meki wan prei bun. No. Kande 20 sma nomo de, dan a prei dati e waka gevaarlijk. E waka, omdati a taki èn a taki fu a sma san o gi a prei, a famiri, a uitleg ben de gevaarlijk mooi. Èn a wroko san den du, kon miti den konfo, kon miti a dei dati, ben de moi. Dati wani taki den 20 sma tapu a prei fu mi, a bakru prei fu mi. Èn den famiri san de, ei, a prei dati e slaag 100%. 100. Ma efu yu go, leki fa den du dati ini a dei tide, den taki wan bakru prei, den go gi wan ingi prei, ala sma mus weri redi. Ala sma mus weri redi, bika wi o gi wan ingi prei. Ma ingi prei, ini den sma san e gi a prei, den sabi a wan bakru prei. Ma den no wani taigi unu, taigi den sma. A sani dati, o tyari wan atibron gi den sma san e kon dape. O tyari wan atibron gi den konfo fu yu tu. Omdati yu e lei, yu e syen. Syen no de no wan presi, syen no de fu noti. Solanga yu sabi taki yu anu krin, yu ati krin. Èn yu e du gi a konfo san e taki. Kon un taki, kon un teki wan trawan. Kon un teki a kiri fodu, wan famiri kiri fodu prei, o hori. Toch? Dan yu abi a obiasama nanga den sma sidon seti taki. Pardon mensen, kon mi dringi watra. Toch, wi o gi wan kiri fodu prei. Wan famiri kiri fodu prei. Ala sma ini a bere sabi. A no ala sma, wantu fu den sabi taki, ya, a kiri fodu de. Toch? A kiri fodu de. Èn a kiri fodu taki a musu, a wani gi wan prei, a wani du san a musu du. Ma now a obiasama san e de a wroko, dan luku fa a prei o go verkeerd ya. A obiasama san e begeleid den sma no du noti. Kande a wasi den sma kon bra bra bra. Dan kon gi prei. A prei dati no e go. A prei dati no e go na fa. No de. Wanti wantu sma ini a bere e gi bigi taki. Èn den man no feni, èn a obiasama no feni a asi parki fu den ankra. Winsi omeni sma de, ma a asi no de. A prei dati no e go. Neks no e go. Ala sani fout, helemaal fout, bam, klaar. Omdat san ede, a asi mus de aanwezig èn a asi mus de bifo a prei. Want a konfo, want a obiaman taki a prei mus gi, ma a asi no ben de. Èn a konfo no waka kon. Dan fa yu o gi wan prei sondro taki yu no taki nanga a fodu? Ma dan yu abi sowan ini a famiri lobi taki bigi taki. Sowan de gi yu right taki luku, so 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 mus du. Ma trawan no wani arki. Wan degedege de, wan fetifeti de, wan bruya de. O no go, o no go srefsrefi. Nono. Èn bijkande sonten sonten wan bakru waka kon, kon prei fodu. Taki na en na a fodu, na en na a asi. Yu ferstan? Want yu abi den dati tu, toch. Wan ini a famiri taki, ya, a fodu de na mi. A e kon lele, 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 ala so sani a e du. Ma na wan bakru dape. Efu a obiaman of a uma no man si taki san dape a no en. Èn a no san e waka kon tu. E bari lele lele. Èn dape a heri prei, ala sani san den du fu noti. Daarom sonten sonten san mi e taki, ya, un du gi a fodu. Ma yu e go na wan tra obiaman, a man taki no, a man taki wan fodu de, na a fodu e trobi unu. Ma ya, un du fu a fodu. San yu du? Ya, un wasi, dan un gi wan prei. Èn a ben bari tapu yu owsya. O ya? Nono. A wan lei. A wan kowri. Dan trawan taki no, mi no wani du moro, want un du kaba, wi e hari pasi. Ma toch ini a bere, trobi e pasa. Bere e bigi. Kanker de. Hoge bloed de. Suiker de ini a famiri. Trawan e law. Trawan e feti nanga densrefi. Trawan e fadon te den go na prei. Dan san un du? Un du a prei. Of un du law sani. Na law sani un du. A obia sama hori un voor de gek. Ya, un wasi omeni watra, un ben du so, un wasi pemba watra disi. A no dati. Èn dan un tan brada sisa. Yu abi furu den kwakzalvers. Zodra yu go na den, yu e wasi 5 dei langa. 10 dei langa. Fu san so? Ma yu e go fu a kiri fodu. Ma yu no si a kiri fodu ete. Ma yu e wasi mi, yu e wasi mi, yu e wasi mi, yu e wasi mi. Yu e wasi a famiri, yu e wasi a famiri. Ma a fodu no waka kon. Dan baka tu basi o gi wan prei. Ini a prei, wan lo sma, wan lo famiri e waka e bari, le, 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 e prei, le, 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 ala so sani, le, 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 ala so sani den du. Ma efu yu go luku nanga yu ai, èn aksi den bigisma fu yu, san dape, den o taigi yu a law san dape. A law san dape. Daarom toch brada sisa, te yu kon tapu prei, yu kan gi wan prisiri prei tu. Te yu tapu famiri prisiri prei, taki, a no taki gi speciaal gi den konfo yu e gi. Ma yu wani gi gewoon wan famiri prei. Taki, wi e kon prisiri, wi e kon na wan èn prisiri. Wasi na en wasi, suma wani wasi, wasi suma no wani wasi. Dati a wan gewoon sani. Ma te yu kon tapu trutru famiri prei, dan pasi a fu waka fa den man fu waka. Famiri prei na den moro gemakkelijk prei, want kon un taki yu o gi wan famiri prei, a no abi te maken nanga kiri fodu, a no abi te maken nanga bakru, a no abi te maken nanga yorka prei. Gewoon wan fu yu prei. Gewoon wan famiri prei, dan yu e prei fanafu tyiman go te na den trawan go na loktu, tyiman, yorka go na loktu. Dan ini yu kan meki, èn dape yu no abi obiaman fanowdu. Nono, ini wan famiri prei, wan prisiri famiri prei, yu no abi obiaman. Èn son prei san leki fa mi taki a fesi, obiaman, obiasama, na fu de tu. Ini wan famiri prisiri prei, dan a de so taki, suma wani wasi, of a famiri e kon na wan, brada, sisa, omu, tante, ala man e go piki wiri, poti wiri, wasi e wasi. Kande feifi, siksi prapi te tobo de, of omeni tobo de. Of yusrefi wani go piki wiri, meki watra, yu wasi yu fosi yu kon na prei, yu wasi yu kon. Ma dape tu, ati dape tu toch. Mofu a fu taki tu. Efu den wani kon na makandra, want te yu e gi famiri prei toch, brada sisa, prisiri prei, dan de nanga lobi nanga switi. Want wan prei no de nanga dyugudyugu. Wan prei, ini wan prei de nanga lobi, switi, lafu, prisiri. Toch? Ma yu no kan abi wan famiri ala kondre prei, dan wan lo swa fesi e kon na tapu a prei fu a famiri. No. A dido dido, meki bun. Taki, yu no abi wasi fofo watra. Taki mofo, teki wan krabasi kande, taki mofo, èn kari den wan kon taki wi o luku, wi o gi sowan prei, sowan krei. Efu yu sabi dati dati no e taki nanga trawan, proberi tyari den kon na makandra èn meki vrede. Want sonten, sonten, ini famiri toch, brada sisa, yu abi wan son leisi wan tyin sani e tron wan bigi sani pe a no fu. Ma yu abi altijd ini a famiri, yu abi altijd wan san a famiri e respeki. Dan a sma dati mus waka kon, of kari en kon taki luku, go taki nanga dati, kon meki a sani bun. Want efu a sma san a trobi de, a problema e ankra. Efu a sma dati waka kon na prei, toch, brada sisa, dan a abi switi, a lobi, a prisiri no de. Want dan yu abi taki John anga Robbie anga Gili na brada anga sisa. Ma te den go tapu a prei, den alamala e swali den fesi, e luku go so, e luku go, trawan e go so, trawan e tra. No, dape ala sani pori. Dape ala sani pori. Robbie, Gili, John, den meki vrede fosi den waka kon na prei. Fa un sa, luku brada sisa. Wi e meki sani tumsi tranga gi unsrefi. Èn wi e feti sonten fu sani san no abi no wan waarde. Fu noti noti. Sonten John abi fout, Robbie abi fout, Gili abi fout. Ma a sani san e psa, a wan lawlaw sani. Dan efu kon makandra èn taki en abra, puru ati, èn brasa unsrefi, èn beri na a pisi trobi dati. Trawan e taki son leisi, ma sonten, sonten sani no man beri san. Iniwan problema ben lusu. A de na ini yu. Efu yu anu krin, yu ati krin, a de na yu. Efu yu wani bun, a de na yu. Ma efu yu wani de a bun, a ogri anga mindriwan, a de na yu. Wi alamala e meki un pasi fa un wani tyentyen. Ma Nana Tata poti a pasi fu un alamala wan fasi, fu un alamala na unu mus sabi san un e du tapu un pasi. Èn daarom, brada sisa, ini iniwan famiri, toch, yu abi bruya, yu abi degedege. A no trobi fa a de, a no trobi efu a tyin of a bigi of a mindri. Ma te un mama kon makandra èn taki abra en, na moro switi sani. Want sonten son sma e denki taki mi kan de sondro a sma, mi kan de sondro famiri. A kan. Want leki fa mi taki a bifo, son famiri, famiri e lon gi famiri. Want den frede. Want den no e si bun. Èn son famiri de so weri ede, keihard, dati a betri lon fu den. Betri tan farawe fu den. Want sonten yu anu, yu ati krin. Èn dan yu e son leisi brada nanga sisa e suku meki famiri kon na wan fu puru trobi. Den du ala sortu sani fu suku meki vrede de ini a famiri. Ma sonten, sonten, a no trobi san yu e du anga libisama. A no trobi san yu e gi libisama. Libisma e tan libisama. Èn door dati, na atibron, na vijandschap, na feti san de, a no man kiri, a faya no man kiri. Winsi san yu du, yu no man kiri a faya. Winsi yu wani kiri en, winsi yu kon anga watra fu kiri en, yu no man kiri en. Winsi yu kon anga krosi, yu no man kiri a famiri. Yu no man soso a problema ini a famiri dati. Yu no man tyari den makandra, bika yu wani gi wan prei, wan prisiri famiri prei. Want yu si ala sani. Te a prei de, te a prei hori, san o pasa? Dan te yu si dati, a problema ini a famiri. Dan yu e suku, yu e du ala sortu sani fu nomo nomo fu gi a prei. A betri tapu en. A betri taki anga den bigisma taki luku no. Di a famiri de so, mi o lusu en, mi o lusu den. Dan misrefi o gi mi eigi prisiri. Misrefi o gi mi eigi prisiri. Mi e kari suma mi wani. Èn suma mi wani mi no e kari. Klaar, Kees. Want yu e suku Èn yu e feti, èn yu e begi. A soso. San e pasa? Yu e lasi ten, yu e sari, yu e feti fu du ala san kon na wan, yu e taki nanga disi. Libi nanga rostu. Na san a bere de. Na san den kweki, kande fu tide, kande fu esde, kande fu tra dei, omen yari yari. Na a pisi sani disi de ini a famiri disi. De ini a famiri, bika efu yu go baka, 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 go aksi, go aksi, dan yu o yere ai na so den de. Den no man libi nanga densrefi. Den man e taki den feti leki dibri. Dibri no e bestaan. Ma a uitspraak, na dati libisma e taki. Èn yu tu, brada nanga sisa, yu mus sabi taki a no trobi efu yu wan prisiri, wan abi wan famiri prisiri, toch? Ma te yu si taki a no man go, a no e go, toch? A libi, betre libi rustig. Wanti yu o waka, yu o fadon, yu o opo, yu o waka. Èn efu yu sabi taki, kon un taki wan kiri fodu, toch? Èn efu yu sabi taki a kiri fodu, yu no e asi. A sori ala sani san mus pasa. Arki bun. Dan yu waka go na famiri, taigi famiri. Yu abi tu nomo san o taki ai, mi wani du en. So te wan nomo taki ai, mi wani du en, mi wani du en, mi wani kon hori baka. Dan teki a wan dati. Dan yu go du san yu mus du. Go si, go gi, èn go du san a konfo e taigi yu fu go du. Efu a taigi yu taki go gi wan famiri prei, dan yu taigi en taki ai, kuutu. Wan famiri e waka kon. O taigi yu ai, a bun kaba, kon gwe. Kon waka. Leki fa mi taigi yu toch, 20 sma, 10 sma, feifi sma. E meki wan prei moro switi dan yu abi 100 sma na yu tapu, of 40 sma na yu tapu. Want un alamala sabi, te yu e prisiri nanga den bigisma, te yu e prei yu poku ini a oso, dan yu nanga den bigisma e prisiri. A no so? Yu nanga yu pikin e dansi, yu nanga yu man e dansi, of yu nanga suma e dansi ini a oso. A no so? Of yu uman e dansi. A prisiri yu e prisiri kba. Dan wan famiri prei kan de ala fasi. Yu wawan kan abi wan famiri prei ini yu oso. Want yu na fu mma, fu ppa, granpapa, granmama. Dan den konfo san e hanka na yu, na fu ala sei. A den alamala e kon, dan den kon dansi nanga yu, kon prisiri nanga yu. So te un e prakseri toch, brada sisa, taki prisiri. Yu abi sma na lontu, yu abi sma na lontu kon prisiri nanga yu. Sonten, sonten, son konfo wani dati. Ma sonten, sonten, konfo no e taigi taki a wani dati. Ma a e kmopo uit yu, uit den konfo, den konfo san e waka nanga yu, den sani de ini yu oso. Suma, suma, yu bigin prei poku, yu bigin dansi. Ma a no suma, suma. Na san den tyari kon gi ini yu fu meki yu du dati. Ma yu e denki taki na kon mi wan, no, no, no. Wan luku toch, brada sisa. Un musu, sonten, sonten, un abi fu sidon èn luku fa yu oso de. Èn san yu e si san e pasa. Den boskopu san yu e kisi. Ma un sabi, ala boskopu a no boskopu. Son boskopu na prisiri boskopu. Ma son boskopu na trutru. San yu taki no? Na so. Want daarom toch, brada sisa, te yu e sidon èn luku lontu yu, fa yu e libi. Want dati na belangrijk sani toch. Fa yu e libi, fa yu e tyari yusrefi, fa yu e go mindri sama. Fa yu de nanga yu famiri, yu mati, den brada nanga sisa. Èn dape yu o si taki den wondru san den bigisma e du gi yu. Èn fa yu e taki anga trawan konfo sondro dati yu sabi. Want un sabi konfo anga konfo e taki. Nanga buba. Èn dan tu, brada sisa, te yu de taki mi o gi wan famiri prei, of a famiri taki den o gi wan famiri prei, dan ini ala sani san e waka kon na yu, san yu e si, san yu e yere. Want te famiri taki den o gi wan famiri prei, yu abi taki, ei, a famiri fu mi o gi wan famiri prei, yongu. Sonten sma, ei, san na prei? San na famiri prei? San o prei gi san? O, mi no sabi. Fa yu no sabi? Den e taigi mi. Ma na den taki a wan famiri prei. No, yu musu sabi, brada. Ma yu tu, den konfo fu yu o tyari kon ini yu ede taki, luku, den o prei so, of den e suku so. Wan so famiri tu, brada sisa, den taki den gi famiri prei. Ma san den e du? Na luku pe konfo de. Pe yorka de. Pe bakru de. Pe obia de. Suma abi so sabi, so sabi den konfo den fu den abi. Ma sonten famiri e gi prei, bikasi den suku wan konfo san den abi fanowdu fu yepi den fu puru den uit a fuka. Ma sonten a sma dape de dape a lontu, a e taigi den kande omeni leisi kaba taki so sa, so sa, so sa, ma den no wani bribi a sma, omdat sonten den si a sma leki noti. Den si a sma leki noti noti, omdat a sma na yongu yongu, na wan yongu wan, na wan granpikin, na wan pikin brada fu wan pikin sisa, san a sabi. Èn dape den afrontu a famiri bere, densrefi. Dan sonten, sonten a sma san den e suku pe a yepi mus kmopo kon. Dan te den gi a famiri prei, a sma dati no e waka kon. A bigisma e taigi taki yu no abi fu go, yu no mus go. Want den sma no de nanga krin ati. Èn efu yu dwengi yusrefi toch go, yu o si san o psa nanga yu. Yu o si san o psa nanga yu. Yu o si taki sonten, sonten yu e bruya nanga yusrefi. Sonten, sonten yu no man sabi yusrefi, omdat saide yu no arki san den bigi sama e taigi yu. Want un mus sabi taki ala famiri prei, yu no mag, son fu unu no mag go, no mag waka. Bika san den du, sonten, sonten den taki famiri prei. Ma sonten, sonten a famiri prei na offer den offer wan sma tapu a prei. Brada sisa, a dido dido, te yu arki yusrefi, te yu e bribi ini yusrefi, èn te yu e waka yu pasi. Mi no e taki taki sani no pasa nanga yu, no. Fowtu o meki, a yorka o meki fowtu. Ma den bigi sama e gi skoro. Èn a bigi skoro san konfo e gi yu, den bigi sma fu yu, teki en, brasa en hori. Brasa en, no trowe en. Son fu unu, brada sisa, o lobi go a prei. Mi lobi prei tu, yara. Mi lobi a sani dati. Ma te mi e go a prei, mi wani si sani san de ekte, ekte. Mi no wani si komedi. Mi no wani si komedi, aanstellerij sani, pranpran sani. No, tru sani. No prei fu en. Yu ferstan? Ma un no kan neem a bakru kwalijk. A bakru lobi prei. Na so a de. Èn efu a si taki un e du law sani, o kon prei nanga unu. Yu ferstan? Ma in elk geval, brada sisa, un mus sabi taki famiri prei na wan moi sani. Na te yu go a pranasi, yu e si sma a pranasi prei. A no trobi so prei den e gi. Ma den abi prisiri ini un fasi. Ma no prakseri ala sma san de dape den ati krin. No. Den ati no krin. A no alamala. Ma den wan san e tyari switi lobi kon, yu kan si fa den e du. Te yu waka go, den brasa yu, hori taki: ai mi brada, ai mi sisa, ai mi neef, ai mi omu, ai mi tante, mi breiti si tide. Dati na krin ati. Ma sonten yu abi den blakaman san e kon prei, den takru ati wan san e kon prei taki. Ma dan yu mus luku den bun. Te yu luku den bun, dan yu o si den fesi san e psa. Èn dan tu, brada sisa, te yu e taki nanga wan sma, a no ala leisi yu abi luku den ini den fesi. Ma te yu si pikin e taigi yu taki luku den ini den fesi, dan yu o si san yu musu si. Dan den konfo fu yu nanga yorka fu yu o taigi san yu o si èn san yu e si. Want libi, want te san de, san ati takru no bun, yu kan luku den gewoon, dan takru e sori ensrefi son leisi. A no son leisi. Ala leisi. Ala leisi. Ala leisi. A de fa mi taki tu. Wi leki libisma, sonten sonten, te konfo, te a yorka de, a yorka de son leisi anga switi, anga lobi, anga prisiri. Ma te konfo e waka kon, a konfo e kon anga lobi nanga switi nanga prisiri tu. Ma yu abi tu difrenti fesi yu e si. Tu difrenti fesi yu e si. Èn yu, te den konfo fu yu wani sori yu famiri, ini famiri prei, dan yu mus taki anga yusrefi. Dan yu sreka yusrefi na fa. Te mi taki sreka, wasi. Te yu go a famiri prei, brada nanga sisa, wasi yusrefi. Taki anga yusrefi. Dan yu e go. Ma no sroto yusrefi te yu e go na famiri prei. Taki ya, kon tan, yu mus tan a oso, yu no waka kon, yu no bari kon. No. Na famiri sani, ma yu no bari kon, yu mus tan a oso. No, no mus du a sani dati, bika yu e sroto yusrefi. Te mi e taki dati, te yu go a famiri prei, efu wan sani no de bun, dan den bigi sama fu yu wani kon, kon si sani, èn kon taki sani, of kon wani sori yu sani san yu abi fu si. Taki luku dape, luku dape. Ma yu taigi en taki yu no mus kon, yu no mus taigi mi noti, yu no mus bari kon. Konfo no abi bari kon. A kan sori taki, ei, luku dape. San yu e si dape? Luku dape. Na sowan sani. Luku dape, a wan leba snapu dape. Luku dape, a wan kromanti dape. Luku dape, a wan puku dape. Of luku dape, a wan bakru dape. Den sani dati yu abi fanowdu, dati den konfo fu yu mus sori yu. Èn winsi yu go na wan sma prei tu, no libi den bigisma fu yu a oso. No. Bika den bigisma fu yu mus hori baka fu gi yu, taki noti no sa te yu e go na prei. Ma den bigisma fu yu wani kon prisiri nanga sma sa kari yu kon na prisiri, yu mus meki den kon prisiri, want bikasi daarom a bigisma, daarom a sma sa abi a prei kari yu fu kon. Dan yu no mus sroto yusrefi. Want daarom wi e si son leisi sma de a prei. Bikasi den e feti fu hori a konfo. Den e feti hori a konfo, den e feti ala so sani. Den e kwinsi densrefi. Na masi yu e masi yusrefi. Yu e du yusrefi, want efu a konfo wani kon ini, a no trobi san a yorka e du. A e naki a yorka poti a wan sei, e waka kon. A e teki a buba abra. Ma dape, den sma, den brada sisa no sabi taki na yu e gi yusrefi syen. Yu e gi, yu no wani gi a konfo a grani. Yu no e teri a konfo, meki a konfo kon taki san a mus taki. Bika san kande a konfo mus gi a famiri wan boskopu. Dan yu e feti anga yusrefi, feti anga a konfo. Dan daarom te yu go a oso, kande yu heri neti no man sribi, kisi wan mama e dati. San yu abi fu du? Wasi yusrefi. Winsi anga pikin blaw anga sowtu, of winsi wan pikin anisi wiri, wasi yusrefi. Taki anga yusrefi taki ai, wi o go a prei. Baya, efu wan kon prisiri un kon, ma un prisiri na a bun fasi. Yu ferstan? Un no mus tyari no wan syen kon na mi yere. Efu wan sani san mi, un no wani meki mi go, no meki mi go. Meki mi tan a oso. Ma efu un wani go, kon un go. Ma un sabi, meki mi si èn ferstan iniwan sani san e pasa. Klaar Kees, dati ala sani. Dan yu e go. Dan yu no abi frede noti. Wan sonten, sonten konfo e waka kon, bup, bup. A saka kaba, a bari, hei, hei. A klari. A taki ai, mi dyaso. Abba. Dati wani taki a hanka. Ma a de gewoon rustig. A asi fu en de gewoon rustig. E waka lontu lontu. Ma konfo, a bigisma de na en skin. Yu ferstan, brada sisa? Daarom, brada sisa, no fergiti a sani disi. Winsi pe yu e waka go, famiri prei, no tan yu konfo hori na oso. Èn yu no e hori den na oso, a yu e denki. Ma alamala a manipulasi san sma e taigi wi, a so yu abi fu du. No. No du dati. Go anga yu ala sma, taki kon gwe, kon go a waka, kon go feti. Efu un feti, kon go yepi. Bika dati den e kari kon fu kon yepi, fu kon prisiri. Te yu e waka go a famiri prei, waka anga bunbun krin ede. Yu mus sabi taki yu sa e go, efu yu ati de anga wan problema anga wan nicht, wan neef, wan brada, omu, wan tante. Te yu doro na a prei, waka go. Taki tante, mi anga yu de anga wan degedege. Ma luku, mi e aksi pardon. Sonten a mi, sonten a yu, ma mi e aksi pardon, a no a trobi, mi e teki frantwortu. Want un de na a famiri prei, bika un wani tan waka bun. Dan kon meki vrede, kon brasa, kon kiri tori. Dan yu e brasa of yu e seki anu. Ma no go, winsi san psa, sonten, sonten, a no taki te yu e teki frantwortu, taki yu e lagi wan den, mi taki, ya, mi no go lagi misrefi, yu sa, no, no, no. A taki dati a don taki. Fu a famiri, a heri famiri. Yu e tyari vrede kon na yu. Winsi a tante, of a omu, of a mma, of a ppa no wani gi. Ma yu krin yu leki a libisma, a konfo, a yorka go krin yu ati. Dati a fuka, a bruya no de na ini yu moro. Dati na a bigi pisi. Yu e sori dape, mi de anga rostu, mi no de anga dyugudyugu. Efu yu wani tan anga en, a dati a de na yu, ma mi kon taki anga yu. Kaba. Brada sisa, disi mi ben wani gi un baka tide. Den famiri prei. Fa yu e waka, fa yu e du. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia, ede na titi. Mi e taki un alamala, te na nana, te na tata, te na den wan san go a sabana fu mama sei, papa sei, fu un alamala brada nanga sisa. Mi e gi den grani, na lespeki, di den waka kon tide, èn tyari un kon, fu kon arki a program, A Konfo na wi sani. Tide na sonde, efu mi mag sabi, 22, tide na 22 februari 2026. Dan tamara mati fu mi friyari. Henry Banyat, a friyari. Èn mi o kari en fu fersteri en. Ma in elk geval, brada, kon mi bari wan bigi odi dape na, fa den kari en, tapu YouTube, Facebook. Èn mi poti mi bril aan fu leisi den sani, toch no tu mi no go suku san na a pisi tori disi anga YouTube, leki fa mi e taigi un, brada, taki un no e kon leki email na tapu a scherm afu fu en. Ik si, mi o leisi en, mi o taki gewoon a laatste nen. Sabayo, odi, odi, lespeki, grani, sakafasi. En Diana Hiwat, odi, odi. Karen van der Veer, odi, odi. Pardon, lespeki nanga sakafasi. Robbie Morgenster, odi, odi, Tata Kondre. En dan hebben we Jameson, odi, odi. En Letitia Goring, odi, odi. En we hebben Jameson weer, odi, 0016, odi, odi. En Melan van der Veer, moeder dape ini Zwolle met vader, odi, odi. En dan hebben we weer Cynthia Garden, odi, odi. En Robbie Monster weer, odi, odi. You know, san na wan wisi prei? Oh, san na wan wisi prei? Huh. Disi na voor het eerst mi yere wan sani dati. Wan wisi prei. Wan wisi prei? Brada Robbie. Wan wisi prei. Mi no sabi fa den kan abi wan wisi prei, ma na sortu inhoud a prei o de, sanede den gi wan wisi prei. Want efu wan sma wisi yu toch, dan yu no abi prei dape. Want gi san yu o prei. Gi san yu o prei. Want efu wan sma wisi, dati betekent a obiasma san wroko gi yu puru a wisi gi yu. Èn prei no e kon dape. Sonten, sonten, ma den no e kari a wisi prei. Yu ferstan, mi no yere fu a prei dati. A no kon taki mi no yere. A prei dati is een onmogelijk prei. Mi kan taki en 100%, omdat sanede, efu wan sma wisi yu, sortu wisi prei yu o gi? Dati wani taki efu yu o gi wan wisi prei, dati wani taki a no de wan wisi, den man e kari en wan wisi prei. Ma a kan de wan heri tra sani den man e du. A prei dati. A kan de wan heri tra so sani. Yu ferstan? Ma mi no sabi, kande, mi no sabi san na wan wisi prei. Want wisi prei, efu yu, dati mi e taki toch, san yu e gi wan wisi prei fu san? Mi denki na gewoon wan sma meki wan, kande na wan meki, ma wan wisi prei. No? Den sani dati, te sma e taki wisi prei, a wan heri, a wan rommel dape. Te mi taki rommel, a wan, kon mi si en, fa mi e si en, hè? Fa Titi e sori mi toch, na wan ogri sani e psa dape. Èn a prei dati, wan ogri sani. A wan wisi tapu wan wisi. A e psa dape. Dati wani taki, den man, den sani dati na, a no wan bun prei. A no wan bun prei. A no wan bun prei. Na leki te yu, na leki te, a no wan, kon mi taki en gewoon prei, ya. A no wan bun prei. No, a wan bun sani, wan bun ogri sani. Yu sabi, sonten, sonten yu abi sma nanga echte takru ati, hè? Taki, kon taki wan sma wisi den, toch? Toch? Dan den e go teki, arki bun, here. Go teki sani èn seni gi a sma baka. Toch? Dan sonten, sonten te den go teki a sani go seni gi a sma, te a sani kon baka, dan sonten, sonten a sani e aksi taki, un prei so, un prei gi mi, of un du so gi mi. Kande na dati den prei. Yu ferstan? Fu teri èn gi tangi san den du. Want a wroko san a sani go du, a slaag. Dan te a sani waka kon baka, te taki, un prei so wan prei gi mi. Ma a sani dati, a e tron now wan famiri sani. Yu ferstan? A dati mi wani gi, brada. Lespeki, grani. Johnny Jones dape na Arnhem, odi, odi. Èn Dalfu Rinaldo dape na Sranan kondre, odi, odi. En dan hebben we Donovan Musi, odi, odi. En Romano in Suriname, odi, odi. Gedroomd over, Romano geeft me weer een droom. Ik heb gedroomd over, ik was met drie jongens en die middelste hebben ze een messteek gegeven achter zijn rug. No, luku no, brada Romano. San yu e dren dape toch, a dyersi wan dyugudyugu de. Want te yu e dren abra, fa den taki, den sani disi taki, wi e kari en, pardon mensen, anga ogri, dati na ogri, want efu wan sma sutu wan trawan, a no wan bun sani. Oké? A boskopu san yu gi, a pisi san yu gi mi dya, hè? A no wan bun dren. Kon taki, a ten taki a no wan bun dren. Maar wan probleem de ini yu anga den bigi sama, taki den tyari sani kon gi yu, san sonten, sonten fu bruya yu, omdat kande sonten, sonten yu no e arki, èn kande sonten, sonten den kon fu wani meki yu frede. Dan den tyari den sani disi kon poti gi yu. Maar in elk geval, wi abi fu taki èn luku san e psa eigenlijk. Ya. Pardon mensen. Siegfried Bond, odi, odi. Grantangi. Karen van der Veer, odi, odi. Dankjewel, Karen. En dan hebben we Anoni, odi, odi. 32. Odi, odi, meneer Kuno. Hopelijk gaat alles goed met u. Mi abi wan aksi. Wat is een watrapapa precies? Nou, luku. Leki fa mi taki langa ten kba, yu abi taki libisma e gi konfo èn gi libisma tu nen. Wan watrapapa, yu mus aksi en, efu wan sma taigi yu taki watrapapa, aksi en sortu konfo nen. Want yu kan kari wan ingi wan watrapapa tu toch. Gewoon, wan watrapapa. A sortu konfo dape. Yu mus aksi. Want a watrapapa, dan yu abi gron papa tu toch. Yu abi busi papa tu toch. Mensen, un no meki sma misleid unu èn kari nen san densrefi meki. Fu meki yu denki taki a wan bigi sani. No. Ya. Fu taigi yu tru, mi no sabi san na watrapapa. Mi kan kari misrefi wan watrapapa tu. Mi kan kari srefi mi wan gronpapa tu. Ma suma na mi? Mi na Titi nanga den bakaman. Mi na wan kantasi obia. Yu ferstan? Ma mi kan tyari nen fu mi na wan tra nen. Mi kan meki mi eigi nen. Leki fa yu abi furu den kwakzalvers, den toneelspelers. San e meki wan lo nen. Wan lo nen den meki. Soso meki yu denki taki san yu e du, san den du gi yu, den nen o meki yu bigi, o meki yu denki yu de wan heri tra sortu, yu de moro bun leki wan tra libisma. Na leki yu abi na wrokope, yu na wan handlanger, yu abi supervisor, yu abi mesreman, yu abi elektriciënman, yu abi monteerman, ala sortu sani, monteerman 1, 2, elektricien 1, 2, 3. A sani dati na manipulatie. Manipulatie, mensen. Ya. Sorry dati mi no man beantwoord a vraag fu yu, maar na dati. Precies. Is het ingi, is het winti die huis op een slang? Leki fa mi taki, mi no sabi, brada, respeki grani, ya. Florentine Bernstein, odi, odi. Roy Makoso, brada, na dati yu ben raak na bigin fu na topic taki ala sortu prei de. Mi ben taki wan wisi prei. O na dati kande dati na wan voorbeeld, ya. Taki yu abi ala sortu prei san sma e gi. Yu ferstan? Yere? Winston Johan Bis, 6714, mi no sabi suma na yu. Maar omdat mi no man leisi, Winston, mi no man leisi tra sani moro, want mi e kisi wan afschrift fu a e-mailadres fu mi, no sabi san ede dati e kon. Mi ben go suku verleden, go luku san na pisi dati e kon, no helemaal niet vinden. Maar mi o go luku moro san na a sani dati, brada, san mi e luku go na gron. Oké, mensen. Beste mensen, mijn vraag. Ik heb een vraag. Ik heb een dosu. Als ik ga baden, dan brand die kaarsen heel snel. Wat betekent dat? Als ik ga bidden. Als ik ga bidden, brand die kaarsen heel snel. No, no, luku no. Dan yu mus gebruik wan tra kandra. Want sonten, sonten, yu o prakseri taki na wan sani, hè. Sonten, sonten kan, a konfo kan, son konfo kan taki nanga kandra. Ma son leisi, a fasi fa a kandra meki toch. Taki son leisi a no meki na bun fasi, dan a o bron snel. Ma a no taki wan sani de. En iniwan ten yu e go begi, a kan de, no hati ede na dati. Efu yu wani sabi toch, san na en, en efu werkelijk, taigi den konfo taki efu na wan sani sori mi, un sori mi. Efu den aksi wan vraag, dan yu taigi den meki den wai a kandra gi yu. Meki den piki nanga a kandra. Ma fu a kandra e bron snel, son leisi na a kandra. Want son leisi mi abi en tu. A kandra e bron snel, fiu, fosi mi denki a kandra bron. Son leisi den mi e taki a kandra e krei. Na son leisi na fa a kandra a lont ini a, mi e kari a lont, hè, a weti sani, na mindri sei, pe yu e leti. Sonten, sonten, a no de, den sma no poti en na a bun fu a recht, meki a de snapu recht, dan a o bron na fasi fa a e waka. Ini sei fa a, fa den kari a sani, mi fergiti fa den kari en. Door dat tu, ya. Probeer wan tra merk kandra, dan yu e luku san e psa. Ya, efu a sem sani e psa. Ma moro furu na, mi kan taigi yu moro furu na kon. Want efu a konfo wani taki nanga yu, o kai yu ede, ken mi taki ede, a firi o kon. En sonten, sonten ini yu boskopu, yu o si a pisi dati tu, ya. Jurgen, odi, odi, lespeki grani saka fasi. Mensen, dit waren alle berichten dat we hebben gekregen, alle de odi, odi san mi kisi, kande sonten, sonten moro den san mi no man si, ma mi e bari un alamala wan bigi odi fu a heri uit pe mi de, en pe un mag de tapu a heri grontapu, nanga lespeki, nanga saka fasi. Un brasa unsrefi, un lobi unsrefi, en bribi ini a Tata, en bribi ini unsrefi. Mensen, ik ben niemand anders dan Guno Vian, obiaman Guno Vian, Kantasi, Kantasi obia, vandaag is zondag 22 februari 2025, mensen. Mensen,